sar la man hey bo chung khwa thalai ten ni pui kia ta ka ni in ke che la hi Michael Jackson ke che ang vek me ni le nga la ro pui ka tiri tu ke Reverend wala zuatan hol ngo dar ke zor ang mayati ang dewa dia dar zor lab jo lo pui ke mani hi khang minh thang aso khang minh liền aso bố chúng pa cho bố chúng khó pa cho làm thiam per a kere re so chik le jual pi kami ain city sa su apita au geu oh hey acha ka city sa nu hi ka biel nu ni